Est-ce que j'ai besoin d'un micro? Non. Parfait. Amalgame. C'est le titre. Secret à demi. L'ouverture au tout blanc, au tout noir. Un fond gris qui se détache, comme l'ombre qui se déplace, selon sa position au soleil. Quand l'angoisse te prend, ce n'est qu'une peur irrationnelle. Sais-tu quelle légende accompagne les vampires? Rouge sur fond noir, peur de l'amour, peur de la mort. Aimer sans en perdre une miette. Nuit de lune noire, scintillement d'étoiles, ciel dégagé à l'infini. Désir de posséder au brame du chevreuil en rut. Certains la trouvent, l'autre l'errance. Tu as touché le fond, les yeux baignés de larmes, perte de l'être aimé. Perle de sang au bout des incisives. Le bonheur est-il au bout des souffrances? Et fêlure dont nous sommes faits pour que la lumière passe, purifie, nous éclaire sur cette légende, l'amour et les vampires. Tout un poème. Liberté, liberté, quand cesseras-tu d'être bâillonné? N'y a-t-il plus de dignité? Pourquoi couper la lumière qui passe à travers nous? Les gilets jaunes sont-elles l'histoire comme dans les guerres? Les grèves ont des répercussions. Victimes collatérales, des boutiques, des restos, portes closes, plus de livraison, rien à livrer, retard, etc., etc., etc. Tout le monde se bat pour gagner. Beaucoup perdent, d'autres plus rien à perdre. On marche pour que ça marche. Moyen de transport en grève. Ouf, il y a les bus surchargés. Pas de place pour les petits gabarits et les poussettes. Bien de place, n'en parlons pas. Même pas moyen de les plier. La foule sur les trottoirs, vélo, trottinette, skateboard, sur le même terrain, folie. Circulation bloquée, carrefour, embouteillage. Moi je marche, je marche, je marche, je vais. La vie comme une pute. Tu te donnes les moyens, tu t'en sors. Trouver une illusion d'un monde hallucinant, au moule vampire d'horreur, au moule vampirique d'horreur, pardon. Accepter pour le rendre nuisible à lui-même, quitte à perdre si c'est pour gagner. L'envol de l'aigle sur sa proie à l'éveil des esprits, tant suspendu à ce qu'il est immuable. C'est la nature habitée de vie. Les grèves, c'est les manifs. Ils marchent, ils crient, hurlent, vocifèrent derrière les camionnettes des organisations pour parler autour des mojitos. Ça, c'était avant. Première vague, confinement, confini, confiné. Les plafonds tombent en lambeaux, même les murs n'en posent pas moi. Eux aussi veulent changer de peau, plus de goût à ne rien faire. Je ne peux travailler que sur du dur, de la pierre, de l'enduit. C'est une force. Tout le monde est à la maison. Faites-vous un mot, signé et daté pour sortir. La vie s'arrête. Tout à coup, elle pullule. La faune et la flore. La flore s'invite en ville. Les rues sont vides, partout, partout. Au cercle des députés et au Sénat, café, restaurant, salle de spectacle, boîte de nuit, cinéma, tintin. Se déplacer pas plus d'un kilomètre.
se s'organisent, applaudissant les soignants, passe sanitaire, variants, vaccins, infos. La chasse à sorcières est lancée. Quelles sont ces chaînes auxquelles on nous enchaîne ? Deuxième vague, la peur, l'angoisse, droit de l'homme bafoué. La vie nous appartient-elle encore ? Ou est-elle faite de non-existence ? A-t-on encore le droit d'aimer ? Georges Moustaki chantait « Il y avait un jardin que l'on appelait la terre. Elle vivait au soleil comme un fruit défendu. » Sommes-nous les fruits défendus, les fruits interdits ? Respiration moindre derrière les masques, liberté vaccinée sous un effet pervers, nos lèvres n'ont plus le goût du soleil sur nos joues, la pluie ne coule plus. Que sommes-nous ? Que sommes-nous ? Comme la terre se flétrit aux excavations de l'humain qui la pille, le mal taraude les inégalités. Les pas ne résonnaient plus sur le bitume. Ils étaient nombreux et pourtant muets. Des centaines à marcher sous des bannières, leurs voix aussi silencieuses que leurs pas. Pourtant, il y avait de l'énergie. Mais dans les hautes sphères de l'État, ils n'étaient pas entendus, pas écoutés. Les SRAS, l'argent comme ultime réussite, le pouvoir pour le pouvoir, l'amour, l'envie, le désir. Il est encore temps d'être ce que nous sommes. Le monde n'existait plus. Il avait oublié qu'il était le monde d'où s'était échappé l'étoile du désir. Enfermé dans l'aliénation d'une civilisation qui s'éteint, réinventer le système, communier avec la nature, la spiritualité liée au champ de conscience, ouverte à la sauvegarde liberté. Libérés comme autant de flèches, enflammés, essayaient de percer la lumière. Elle dansait la fierté d'être chaleureuse et vivante. Il fallait se permettre, oser ce que d'autres ne voulaient pas, ne pouvaient pas. Vivant l'esprit tourné à l'épanouissement, vivant le divin en nous, l'ombre et la lumière vont de pair, de tierce, devrais-je dire. La nuit gagne du terrain, pas vaccinal, pas vaccinal. Se reconnecter à l'essentiel, la respiration se fait désir. Par une caresse douce et lente, nos corps à la découverte, sensation d'un nouveau goût, pour aller vers quelque chose de plus grand. Ignorer les obligations tant qu'il n'y en a pas. Un rituel secret qui bat les cartes du destin vers cette lumière divine et éternelle, commune à tous les êtres vivants. Si l'amour n'existe pas, nous ne sommes plus rien. La poésie est un acte d'amour au rebondissement vécu dans toutes sortes d'émotions à fleur de peau. C'est le chant de la vie. Je me permets de dire un dernier petit texte. Pour finir sur quelque chose d'un peu plus. Les palissades de l'oubli. Comme dans un rêve oublié, comme ce don qui nous est donné d'être ou de paraître, selon ce que l'on puise dans l'instant présent.
Dieu n'a rien à voir, car s'il existait, il dirait « Ne croyez pas ce que l'on vous dit dans vos hautes sphères. Ce ne sont que des mots pour vous faire avaler des mots. » Les serpents, des mots. Comme la grande peste, il y a 700 ans, le joug d'une maladie ne passe pas obligatoirement par un pseudo-vaccin sans essai, le classant en tant que tel. Elle meurt. Comme la vie de tout un chacun s'éteint. Le ciel sombre et bas, par un souffle de vent, dégage les nuages, laissant les rayons du soleil caresser nos visages habitués à la nuit. De nouveau, il est permis de se projeter vers un avenir, un regard morne s'est mis à sourire de son iris allumé, brillant de désir. Les palissades de l'oubli ont obstrué les sens, réapprendre à se réhabituer à tous les possibles. Le passé est le résultat d'aujourd'hui. Cesse de gémir. Il nous reste de rire. Il allume l'émotion qui fait battre le cœur, qui dans un chaos anxiogène en oubliait de vivre. Tu entends? Ce n'est pas la fin. Lutter en se léchant, en se lâchant. Lutter en se lâchant. En s'amusant vers un renouveau où le partage fait partie de l'appartenance. Madame Nina n'est pas là. Pardon? Madame Nina, mais si elle est là. Comment Madame Nina? Parce que... Quand je suis venue en France. Parce que... La première chose, si tu me permets de dire une phrase. Oui. Après une demi-heure de toutes les phrases, tous les verbes qu'il y a. Alors, la première chose que j'ai appris ici en France, quand je suis venue, c'est dire Madame Brankitza ou Madame Yaren ou Madame Nina, c'est pas tellement joli. Non. C'est plutôt comme une maîtresse et une rondelle. Ah non, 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 ils m'ont bien appris ça et je te remercie pour ton intervention. Mais moi je te remercie, Anina, avec tout le respect que je te dois. Et je remercie tous les poètes qui sont là. Dear friend of mine and the good poet. Non. Il ne faut pas approprier l'espace poétique, jamais ou l'espace. So please come over and feel free to say whatever you feel like saying. J'ai trois poèmes en anglais. Mais assez court. Now you can read five if you like, or seven or ten. All right. Okay. Right. Excuse me, Elena, excuse moi. On écoute David maintenant. Okay. Premier poème, c'est pour Gaza. Interesting times for Generation Z. Descending to the underground, you pick up what is said. There's a tension in the news today that'll tear your nerves to shreds as the suicides all take their seats, seven bullets to the head. These are interesting times for Generation Z.
The skies are full of aeroplanes screaming overhead, scattering plutonium more poisonous than lead. I know they're bombing someone. Terrorists, they said. These are interesting times for Generation Z. The spaceship Earth is ticking like a time bomb in my head. We're dictated to by auto-cue, and we take it all as read. We're eating glass and anthrax like we eat the lies we're fed. These are interesting times for Generation Z. Four horsemen were approaching, and this is what they said. It only costs indifference, so despair and turn your head. Distract yourself with toys and games while the sun sets bloody red. And if what you see offends you, then put out your eyes instead. These are interesting times for Generation Z. So dream on, televisionaries, and follow where you're led. Stuff yourself with Prozac till you can't climb out of bed. Buy yourself an alibi and join the walking dead. Thank you. Un de mes poètes héros, c'était quelqu'un que Nina avait connu comme ami et qui a travaillé pour lui, c'est Allen Ginsberg. Donc ce poème, le prochain poème, c'est avec Apologies, de tous mes excuses à Allen Ginsberg, parce qu'il s'appelle Owl. Owl, yeah. Comme, je suppose, comme Howl, prononcé en français. Cri, mais owl, le cri, le poème d'Alan, mais owl en anglais, c'est l'hibou, la chouette. Owl. I saw the bird brains of my generation scattering in all directions, flocking homeless through the empty skies at dawn in search of an empty nest. Who sat up all night, hollow-boned and high above the unnatural floating darkness of city streets, contemplating taxes and examinations and other things unprepared for, who dove off roofs, off bridges, off tower blocks, squawking and fluttering uselessly all the way down in a failed attempt to return to the egg, who hovered in universities, radiant with hawk-eyed visions of the next room, wider cages, sunlight on a far horizon of steel bars, who sought the aviary, or a gilded cage, or always a higher perch, only to wind up confined with the other cuckoos, drained and dreary in the birdhouse of zoo, who shot delicately along calculated shite lines onto the targeted heads of commuters pouring out of metro tunnels, gravity-bound and beetle-black, a tide of humanity to which we would never belong, who cheeped, cawed, or sang to the dawn great songs of joy when the world was empty, otherwise quiet, and the sleepers slept. Who, swivel-necking and owl-eyed, floated silently across fields of death, hunting without mercy the metaphorical unlucky mouse. Quand je suis arrivé à Paris, j'avais un entretien le premier jour pour un boulot en tant que prof d'anglais dans la Défense. The next poem is for La Défense. The corporate goldfish. Cruel as cornflakes sinking through the cereal bowl, the corporate goldfish circle in the 20-story shark tanks of La Défense. Shoals of scheming fool's goldfish, victims of their own motivational seminars, calling one thing another till reality diffuses into the ocean.
This is the age of aquariums! And the corporate goldfish, food chained to their desks, their shades are mirrored on the inside. They sharpen their suits, the corporate goldfish. What? Nina suggested I do two more. Please do. As a matter of fact, I find some strange similarity or brotherhood between Angelo's neo-capitalism and your poem, you know, Capitalist Goldfish, and many other things. So please go ahead. I'm going to read the whole night, as a matter of fact. No, it is, it is. I'm baby more, so put that. All right, I'm going to do this one. This is Ritual. Woke to desolation, slight weight in the stomach, loose jaw, inertia. How many times in my teens did I wake to this and mask it, go downstairs to breakfast? Streaky bacon or Weetabix, The Guardian's thin newsprint, Dad to my left, sandpaper face, broad back, builder's hands, this the moment he came in closest, and I weakened my shoulder, softened, or I'd not have felt his touch. Little brother, practicing silent insolence, thinking God knows what, suicide, I hope, or murder. Mum, en face, orchestrating conversation, drawing a line around what could not be said, pushing it out of sight, blood sunk below the skin. So the body-soul recreates the way we recreated each other for years, fixing to our places. Outside was the frost, the cold green blades, the white plastic lid of sky, and on this side of the glass, warm, cozy death.